aliamang nawasa pasal kami tuho ala asido tolong neroham iluaso do pehami mangula di tonga-tonga ni huriam ima nanamikirhon to pemelut na dihadapi dan pensiun ni HKBP oleh Tuhan kurang malo do kami memikiriak ka nanay sihubasan nami alay moloho na madungani kami bisuk nasyan hoy dilan hotu kami tarulahok kami doy aliamang nabasa nangadok tarulahok kami tabayan kami mananga iya sumatungak tamo posodorohan nami marhite-hite tabdim to di probadia maringana di bagasan rohanami sa luhub na kapanitian naong dibentuk pokja naong dibentuk ali Tuhan mangula di bagasan las ni roha. Amo kamang do tamo kainang aupe ikon huuji do hapor seoki songona diboto hamu takas HKBP marukil nuain ala marutang HKBP itu dana pensiunna nasai godang jala narikot mendukung ke program-program hatopata macai otik ya do Tuhan ni naraku do pasob buom do hamina porseon songonon maila HKBP dang tuk manarihon aka naposona naung sudah gogo tutupon ni OJK maon dana pensiunon mardosa mahami mararapon nasida ido say hutang yakon ganup manogot hamu akadongan ay pola sampai 144 miliar sigala ruta alai porsea doau di huaso haheon ni Yesus Kristusi nah boy membuat kita ruar siano mulai tema disudi akadongan nang bekerja keras untuk menyelesaikan hutang dana pensiun per natwari sada ngawalu 2 miliar pungu di bagas 10 bulan jalan mulai tagaran ya di ujung ni Aprilonan non gararota ma onom 3 miliar porsea doau di tuhata Yesus nah margogo do ibana paruar hita HKBP sian paru kilonon asal ma porsea hita sudi jala bersemangat manupahisa di pasu-pasu tuhata mamu talumo biditikion berjuang dope bangsota mangalo covid 10 sia berjuang dope bangsota di bagasan ketenangan mangalo terorisme sotung talu hita marodoponon taingok ma huasoni Yesus nang hehei na mangaleon semangat posdoro aku di sude ruas ni HKBP di Sando Indonesia on nah so olo hita talu tung BHP borak ni siado pata ingot Kristus nang manaluhon hamateo ni ibana do mangalian semangat tu hita amin.